Ulit mo ba? Negosin. Shadow. Don't clamp guys, don't clamp Go guys. back. Go back. Ready yan niya. Ready lang ah. Be ready always. May kit. Sila, Nangkikidnap sila. Ingat kayo. Heal on shadow. Tara. Ayaw nilang bumalag sa Terry. Umikot tapos sabi na lang kung may nasa likod. Sige lang. Nagmamount Grim to. Takbo. Wala akong snail. Tong, Nagbubok. Pinupul tayo nito eh. Basta kahit lang. Yung choke na to, ito palaga natin tapos kahit tayo northeast pag nagtulak sila. Game. Wait lang. Pa-check ng mga flank. Mayroon nagpa-flank. Nag-dismount na sa'yo yung Demon Hunter. Dismantle. Huwag niyo i-dismount yung mga nakadikit sa inyong nakamanta pag may dumikit. Ito, Hiron to ah. Kung nakita nyo yung ready na layo lang kayo. Shallow tayo, shallow. Shallow ready. 5, 4, 3, 2, 1, shallow ni. Go back now. Nagbo-crawl na sila, Go back lang. Spread. Go back, spread. Inas. Nice. Go back lang. Nice, spiral. Go back lang. Firewall. Uy, Perfect. go back lang. Northeast lang. Napag-usapan na natin. Terry yung back. Ready, shallow. 5, 4, Ang heal. 3, 2, 1. Ano yung big? Go back. Go siya. Gigapats. Walk lang. Keep walking. Keep walking, Terry. Go lang. Walk lang. Salot tayo. Ready, 5, 4, 3, 2, 1. Shallow ni. Go back, Terry. Inside deep, Terry. Inside deep, Terry. Dito tayo. Terry lang, sige lang. Tulak kayo, sa mid. Gadesa, bilis. Bilisan nyo. Ready, 5, 4, 3, 2, 1. Ano mimi? Nice one. Go. Mid. Heal up mid. Thank you. Ready me. Shallow. Uy. Goes. 5, 4, 3, 2, 1. On me now. Go back. Silence. Go back lang. Go back, Terry. Rigger, come back. Putang ina na pinitsulitin na po sa likod. May nabomba. Bomba sila sa likod. Come ka Oo, baba. nabomba. Ready on me. 5, 50 space. 4, 3, 2, 1. Ano yun? Patay na yun. Day na. Bigyan niya. Heal. No. Go back. Hold. Huwag magdikit. Hold. Ready lang ah. Go back. More northeast. Left. Giga. Fuck. Kaya giga ko lang kanina. Not. Wala tayong defense. Rigger kung kaya. Ang daming ano. Mage lang, sa mage tayo. Pahil. Wala na bros, sige lang. Takbo ka lang. Pahil si Ghost. Go north more. Yung kung makakamount up kayo, mount up. Kung makakamount up kayo, mount up. Run over na tayo. Run over na. Sige lang, takbo lang. Pwede kayong bumalik ha, umikot lang kayo sa ferry. Pwede kayong umikot. Ikot lang kayo sa ferry.
Umikot lang kayo sa Terry. Fix na ako. Nagre-regroup pa ba yun ba? Rigiring. Sa grassland tayo dumaan, guys. Grassland tayo dumaan. Grassland. Mamamatay na ako. Tayo ako. Pa may napatay tayo sa kanila. Kasi hindi rin. Pero